ato amin'ny Oloft Antanimena no rendez-vous-tsika miaraka amin'ny Damama tompiny lakle miaraka amin'ny Point Carré. Tianao niara iasa aminay efa io ambany io ny contact. Tady vola fitiavana. Zegny ndro kabaro Didi andeha entiny Jean-Luc miaraka amin'ny Damama ka magnasa antsika jiaby agnaraka jusqu'à farany. Tonton Sola, tonton Sola, tonton Sola, tonton Sola, tonton Sola, tonton Sola. Pirvamba viavy araiky zay vao mety saragna. Misy fagnotaniagna koa hoe Damama hoy izy zaho olo mpagnano vente en ligne da ny problème nakao izy ry namako na misy ny client nakao nefa romotrosa fo ary mbala tarehy koa magnefa volan-tena. Zegny no validy Damama ho antsika eto na miasosokevitry ho antsika izy mahakasika zegny agnatin'ny fandaharagna Point Carré ty izay ry mafagnotaniagna zegny anarefatsika tamin'ny page Facebook tsika teto amin'ny Point Carré ty izay. Dia ny koragna zegny nataontsika eto mazava ho azy resaka tady vola sy fitiavagna zegny no koragnintsika miaraka amin'ny Damama satria moa amatsika tanora isany maro mpagnaraka ty party dia mahatonga hoe zegny no hevitry koragnintsika miaraka amin'ny Damama eto nianty fa mazava ho azy tsy sakagnatsika koa zegny koragna resaka mozikany Damama sy ny zavakanto zegny nataony amin'ny ankapobeny. Magnano mbala tsara anao Damama, magnano fisoragna anao nagneky ny fagnasanay ary nandre zay ny tao Point Carré tonga sao ny tao Point Carré Damama. Ya, mbala tsara Jean-Luc, mbala tsara ny émission Point Carré atsika jiaby mahita zahay amizao fotoagna zao akory abe. Neto moa miarahaba manokana mihitsy joyeux anniversaire Damama zegny any voavina kalaza fito amby efapolo taogno tamin'ny 28 septembre tsy hoe nanakory fito taogno. Nilamigny ya entre ami moa igny havagna namagna marikitry nilamigny isoragna Zagnahary. Eka izy efa nambarako tsy hoe nidia zay mihitsy no agnisan'ny mparavoravo zay eto hoe satria izy koa nahita hoe Damama vahiny dia no lohevitry zao ny thème zegny any koragniny ety ary izy koa fakoragny tamin'ny Damama zegny mety aminazy ny lohevitry zegny any andehantsika koragniny ety zay fa mialohan'ny zay Damama ho antsika zegny any mbola tsy mahay efa etsika jiaby mahi Damama na Eldar Larzona zay mahategny agnarany mpanakanto zegny ny teraka tamin'ny 28 septembre efa nambarokatsika teo ny taognazy manambady mananjanaka aroe mianadany amin'ny fotoagna zio ty efa fito ambin'ny folo taogno nagnanaovagna mozika nitsangana antariky Damama izay dia tamin'ny anao 5 taogno efa nanomboky nagnano niditra agnatin'ny choraly maro samihafa tagny Befandriagna faritra Sofia fa rehefa nizaha biographienao dia za nahita hoe misy hoe olombelo riky tafiditra agnatin'ny biographieny Damama iny fandraisan'ny Damama sy olombelo riky resaka lamozika satria olombelo riky no nahatonga zaho mpanakanto lasa matianina ya zegny Damama zegny mpagnano danse taloha tao amin'ny tahala rariasina ao olombelo riky no magnano mampianatra mozika dia naharegny feoko izy regny ny feoko mitabataba magnano danse ao dia feon'olo tokony mihira feo zegny ozy dia zay no nanombohako mihira tapartiran'izay nagnano stage niaraka tamin'ny artiste maromaro zay efa mpanakanto ho tonga matianina nanagna chance zaho tamin'izay fotoagna zay dia tafiditra dia zay zay nidirany agnarana olombelona riky za koa moa fanina anazy tegna mpakafy olombelona riky tsy miratry mihitsy manalazy vita baka ny tokoa moa za somary agnara loatra hoe lui satria izy koa zegny fanokoragna Damama zay resaka mozika zavakanto no aizina anao fa kanefa koa izy koa zay somary nitatatagny dia misy koagna nandeha fa hoe Damama ne tsy vitany hoe izy mira fa managna raha maromaro zegny any atao agnisan'ny zegny hoe ny ataoko hoe amin'ny resaka tontolon'ny la mode misy ny atao hoe DM création nezy mambara makasika zay ino zoma zegny mbola tsy mahafantatra création Damama création zany hoe misy karazagna akanjo fomba fitafy fiaingo zay amidiny Damama managna magasin zay Damama voilà d'accord dina ankoatran'izay koa aloha nidiresika amin'ny tegna koragna tsika beky araka ny regninay koa ary zay misy naviany hoe tonga dia eto za magnotany izy eto izy mampamarigna izy na mampangadisa izy hoe managna andraikitry nagnivon'ny firenena agnivon'ny asa-panjakana koa Damama miasa amin'ny ministère za misy ministère raiky eto Antananarivo zay asako efa taogno maromaro zay zegny dia manao kory ny fandeha resaka mozika sy ny andraikitry hafa zay manao koa nefa agnamigérer zay Damama manao manokana mandeha ho azy tsisy problème mihitsy afaka géregny miaraka satria ny mozika ne tsy raha hoe mipetraka agnatin'ny bureau anao magnano izy mozika zegny karaha téléphone portable indesigny mandehandeha amin'izay tany azo andianana zay zany no maha hoe
mahoe azo atao zany na asa ino afaka atao miaraka mozika afaka géregny tsara mihitsy ny agenda sy ny calendrier zany hoe ary magnano an'izao na hoe niany daty hagnano tournage ny clip niany miditra studio maray miasa weekend magnano zao karaha zegny donc tsisy problème alohan'ny tegna farany dirantsika amin'ny thème zegny nangasanga damama eto tiako diagnino resaka la mode satria nagnivony fiarahamonigny nareo mpanakanjo eny atao hoe fitaritra ny zava-misy maro samihafa de tiako avegna aminazy zegny Facebook ao bôka misy fotoagna zegny zay samizay fomba raha tiany volagny ka izy koa zegny mizaha damama igny de sanjiny damama de namezany agnarana hoe sanjy magnaja tegna le fomba fiakanjo tiako volagny io ve arakaraka tongno sa ino aviany sanjiny damama zay somary ataoko hoe zay mihitsy somary mihaja zegny le izy alors que ato zay misy hoe amanao mpanakanjo satria même koa fa mpanakanjo de somary un peu tokony vulgaire nefa anao zegny vitanao magnapetraka hoe ty sanjinaka de ty za damama lezinao mbara makasika zegny resaka go fô io tsisy hoe tsy haiko aloha na mihaja na tsy mihaja fa zaho magnano raha tondrako raha tsy mahamenatra zaho raha afaka indesiko partout za koa mo maha hoe damama reny zaho mitaiza zanaka voalohany indrindra aloka hoe hagnome modèle ho an'ny mpankafina hoe fanina de misy zaza tezaigny koa agnatin'ny tragno de ny tena marigny aloha tsy hoe zay loatra koa fa tegna goko mihitsy zany ny hoe za tsy tia raha hoe magnaboaka kibo tsy à l'aise zegny za agnatiny donc le raha mampalaise zaho no ataoko de ny magnaraka zay koa damama eto moa ny resaka tady vola resaka fiainagna resaka fitiavagna no koragnitsika eto idirantsika tsy moramora amizay misy damama ho an'ny damama manokagna satria ny zay mitazana zay mahita fa damama zegny mba efa tsy aty amin'ny départ à zéro hoe mba fa agny amin'ny lalàlagna zegny ataontsika hoe ny amin'ny fiainagna zegny ka tiako avegna aminazy zegny matoa damama avy am'place misy anao io managna responsabilité maro samihafa io resaka mozika zegny ino mba ataontsika hoe teboko telo na koa ataoko hoe slogan andesinao mandeha miatrika ny fiainana andesinao mandeha miaigny amin'ny fiainagna ty damama teboka telo maventy voalohany aloha mametraka tanjogno hoe ino tanjogno amin'ny fiainagna de atao ny asa tongavagna amin'izay tanjogno zay de ny fanetrentena zay zany le teboka telo iaignako indesiko miaigny andavanandro eka zay no anisany ataontsika hoe raha zareny damama hoantsika voalohany ho anazy manokagna moa zegny de tao zay damama hidrika amin'ny loha hevitra zegny ny koragnitsika eto dia resaka velontegna satria ataontsika hoe anareo volaniko taritra ny fiarahamonigny anareo ny modèle indrindra ho an'ny génération zegny any tafara raha manahiragna ny tanorany amin'ny fotoagna zay ty velontegna bakô fitiavagna sasa moa ndraikindraiky fitiavagna bakô velontegna de ho an'ny damama manokagna izy koa hoe ty ho tafa amin'ny fiainagna zegny tokony aloha ataoko resaka velontegna bakô fitiavagna sa tokony fitiavagna bakô velontegna ho an'ny damama ya maha-olombelogno zaho aloha tsy hoe ikoragna damama atsika amizay fa amin'ny maha viavy amin'ny maha olombelogno nandalo fitiavagna ya fa izy koa agnano fitiavagna tsy mahavelontegna somary hafahafa safe le velontegna monko égal fitadiavam-bola égal hinanagna hagnifagna ofan-tragno donc zany aminaha velontegna aloha zay vao fitiavagna tsara zany hoe mahaleo tegna anao mamelon-tegna zay vao miditra agnatin'ny tontolon'ny fitiavagna ya fa io arakaraka ny choix tsiraikiraiky io arakaraka ny situation tsiraikiraiky koa zany fa ny tegna hoe important aloha de ny hoe mamelon-tegna aloha anao zany zay vao miditra agnatin'ny fitiavagna safe haintsika fogna resaka fitiavagna zay mbola idirantsika misimisy kokoa avy ndo any idirantsika voalohany basa resaka tady vola koa fa karaha zay fo izy misy nalefanay ato amin'ny page Facebook to izy koa tsika managna fagnontaniagna de afaka alefatsika MP na ataontsika commentaire de maroantsika hoe nandefa zegny MP de izy efa volagno tamintsika tamin'ny MP to zay tsy anony agnaragna atsika satria moa hoe samby olo problème nazy matoa izy natao MP koa zegny batetsika misitry fa kanefa ny problème zegny any koragnitsika atao izy mety mahazo atsika ary koa mety mahazo namatsika de zegny no avialo izy koragnitsika iaraka amin'ny damama izy mba agnamia ny fahitany izay de fagnontaniagna voalohany damama zegny mandeha aminao any olo araiky zegny nandefa MP to zay izy hoe damama zaho izy olo mpagnano vente en ligne ka ny problème ko izy ny namako izy ny tegna clientko amin'ny entagna zegny any azoko izy fa ny problème agnatin'izay izy rô izy tia mitrôsa de problème kao izy rô malaigny magnefa trôsa ka mba mila torohevitra aminao azafady ino tokony ataoko am'izay izy tsy tokony miditry trôsa
ny voalohany aloha resaka business resaka tady vola tsy de tsara anaovagna sentiment ny problème amitsika mpivarotro safe zah koa mpivarotro de mekimeky ny tiahandafo ya marigny zay fa izy koa fa raha hidiran'ny namagna karaha io de matetiky mivadiky problème safe ny namagna matetiky magnararotra de aleo tsy miditry amizay trosa zay fa tsy mety ya lasa tsy mihodigny volany ahodigny amin'io lasa anao ndraiky koa zany vao may miditra agnatin'ny fatiantoko hagnantso ikaiky aiza fogna anareo lany crédit amizay fotoagna zay de miditra koa le tsy fankazahoagna de miditra perte anao satria misy hentagna anao efa lasandreo zah matoko fa efa lasandreo hentagna anazy matoa zareo miditra trosa sy ny tariny donc conseil aza miditra trosa aza asiagna sentiment koa fa resaka business ya ny magnaraka zay da mama mbana maresaka tady vola zay fo da mama izy zaho izy mba managna vinavina izy ty ho lasa mpanakanto de tiako avy agnaty zao izy mba tia hagnano velon-tegna miresaka la mozika fa mifagnotaniagna izy amin'ny fotoagna azy ty vao izy efa maletry izy niasetry mozika sa mbala mety avoloman-tegna tsirabeky mbola mety maro ane ny tanora amizao mbola vo miakatra de tonga de efa mahavelon-tegna ataoko hoe un an eo fa mila zahavagna tsara fotsiny hoe ino le mozika tianao atao zahavo zany zay mbola tsy nataon'ologno karazan-draha mbola tsy nataon'ologno io karaha varotro jiaby io fa ny sehatra ny mozika de mbola malalaka eto Madagasikara afaka hidiragna tsisy problème fa aza de mikopie loatra nefa mandeha satria efa misy référence zany le artiste de manaova raha hafa mihitsy raha vaovao mihitsy zay mbola hoe tokony haliagna olo ny magnaraka da mama ao izy fa hoe zaho hoe saika amintany izy viavy ty manoratra ty mety sa tsy mety izy magnano asa iaragna na business iaragna amin'olo araiky zegny ny olo iaragna zegny vadiny vady io baka marobe le signification ny vady amitsika gasy fa izy koa fa iarahagna arakaraka edy hoe vady tegna hoe vady an-tragno ve zany sa manakory fa olo iarahagna arakaraka an'le hoe olo iarahagna tegna mety ve le filigninareo roa miady tsara ve le resaka safe misy olo ane mpivady fa tsy de miady tsara le onde ohatra hoe anao zany hivarotro voanjo nefa ny tsy de hay anao mikoragna resaka fivarotagna voanjo le raiky tsy mitandregny le raiky tsy de mahay loatra de lasa sorena anao hoe bon voanjo no resahagny am'le rangahy ty nefa izy tsy hainy aby tsisy raha valiany raha karakara zegny fa ny tsara zany de tegna hoe mahaleo tegna ary matetiky koa zany izy koa fa misy vola mifampiditry tsy haiko moa zany hoe vola veza no ampiasainjareo fivadiany fa matetiky izy koa fa vola mifampiditry tonga ny perte mampiady io fa izy koa ndraiky moa misy ny fetezan'le raha de samy ravoravo fa ny problème matetiky izy koa fa perte agny ny miditry problème hoe anao tsy mahay raha anao zao de tsara zany samby magnano hasanazy fitsinjovagna ny ataontsika hoe vody andro mierika zany na hoe problème de aleo koa samy managna business nazy amizay niny araiky tsy mandeha de mba araiky magnavotro bazary raha karakara zay ny fahitako azy fagnotaniagna mialohan'ny farany amin'ny resaka tady vola zay koa da mama de izy namantsika ty hoe da mama vao izy fa navy naty vola nampiasaigny de nanakory nataonao tamizay fotoagna zegny izy matetiky naty vola nampiasaigny satria tsy nagnano étude de marché loatra fa taitaitry de heureusement zany hoe manakory moa natako izy koa fa volany maty de fa maty ya fa heureusement zegny zah maromaro raha ataoko de ny sasany no magnavotro le vola maty amin'ny asa sasany karaha zay zany chance zay ho anahy zany fa ho an'ologno tegna hoe igny ihany no source andeha ampiasaigny manaova tsara mihitsy aloha étude mba tsy ho faty vola safe izy koa fa maty vola zay zalahy marary loha karakaraha zay fandehany eka izy volaigny da mama zay tegna mila dinigny tsara be mila mandiniky tsy mila ya aza mieritreritra anao hoe raha ataony araiky ary de mety hoe ho mety izy aminao tsy karaha zay ataony business mila zahavanao antsendriky hoe ino raha andeha ataonao hanakory ny fomba moa ave zay ny ilany zao volo mila le varotronao ologno karazan'ologno manakory aby
misy étude de marché zany tokony atao agnatin'le raha fa tsy hoe nagnano ary de igny koa za handeha hagnano karaha zay mba evitiavagna an'izay mila mangala renseignement tsara mihitsy zany alohaka hiditra agnatin'ny sehatra raiky. Farantegna farany am'izay resaka vilon-tegna zay da mama ho izy namatsika ty hoe zay ho izy olo avy ambanivolo de izy fatogna raiky za zay ho izy mipetraka aty en ville ka ny problèmeko am'izao izy tsy mandeha niasa ataoko en ville aty nefa ho izy za koa izy mipody amin'ny ambanivolo agny mandeha magnampy mamako miasa tany izy azahoagna vola fa za ho izy megnatra ino tokony ataoko am'izay ka izy io moa tsy vola fogna notadiavigny anga ohatra za manokana aloha resaka zay edy le nivolaniko teo hoe am'le slogan le telo napetrako teo hoe fanetrentena mila manetry tena amin'ny raha jiaby atao karaha olo magnambony tegna mboko fahitako azy zany agnatin'ny tady vola neny tsy mila magnambony tegna anao koa magnambony tegna sarotsarotro tafaboaka tsisy asa ratsy vola tadiavigny de zay azahoagna vola no atao ia regny fagnotaniagna zegny ny makasika resaka tady vola na desaka tamin'ny damama teo zay ny fa isoratsika izy de tonga de tsotsika amin'ny raiky faharoy resaka fitiavagna misy fagnotaniagna vitsivitsy koa ty damama koa zegny hoe ilagna ny hevitrinao de araiky magnaraka itio izy hoe damama za manoratra ty viavy copainy miara-minaka ato izy setry tiaraka aminaka ary hitako izy tegna tia zao mihoatra le namako zegny niarahany io nefa zareo fa miaraka ho izy ka ino tokony ataoko aiza moa haizany hoe tegna tia izy ia tsy mety mangalatra vadin'olo zay aloha voalohany karaha za manokagna aloha tsy mampafiera zegny surtout hoe vadiny namagna olo mpamadiky ny agnarany dikan'zegny olo tsy manjary atokisagna aiza moa haizanao hoe anao tegna tiany anganareo fa miaraka sa manakory fitiavagna zany ane mila action mihitsy vo tegna hitanao hoe tegna tiaonao aminahy zany tsy fierté ny hoe vadiny namagna no lasa vadinao na hoe iarahanao za manko olo managna fierté zay izy koa fa raha hiadivagna na hoe raha angalarigny de fa tsy mety aminakahy donc zany conseil nakahy mitadiava ninao manokagna anao koa mafy ny magnaraka magnodidigny zay resaka fitiavagna zay viavy le manoratra ty asy karaha hoe viavy tena olo iarako ty ato izy azo zegny olo tsy managna vola nefa ho izy zaho izy mba magniry mahita ry namako managna iPhone wow satria ro namako io izy miaraka amin'olo managna moyen sy olo efa manambady mierandry namako ke akory ataoko izy moa tia hazo iPhone sa tia hazo fitiavagna tia hazo iPhone fa hitako izy iPhone ary izy mandeha miaraka amin'olo azahoany iPhone ke akory fa ataony manafaiky tiany ty ambelany soaboka io anao koa tia hazo soa anao miaraka miasa am'le olo tianao izegny boka fa mametraka resaka iPhone ke ndre za handeha hagnano agnome conseil izy tsy haiko ataoko safia normalement zegny izy koa tegna fitiavagna miaraka mitady anao ndraiky manafinao ndraiky olo tianao de mivanga iPhone anareo koa fa mahazo bénéfice amin'ny affaire ndraiky business nareo fa tsy hoe mahita izegny boka ifaninagna amin'ny namagna donc ry namany ery mahazo iPhone de hoe mila mahazo iPhone koa izy karaha za aloha iPhone tsisy dikany aminaka tsy référence zegny aminaka izy koa anao te hitady iPhone miasa anao ndraiky lehilahy tianao ty vanga iPhone après ou alors mandiana anao magnano fiainagna karaha ry namanao mahazo iPhone zegny ia zegny fo la vie c'est comme ça voilà maro loatra koragnanany zegny baka donc na tany amin'ny trano tongony tsy hitany tsy hainy exactement hoe ino raha andeha ataony mahaiza mametraka choix ia enfin mba misy lalàna agnotany magnaraka ty da mama ho izy tena tegna marigny ovakigny araka zegny asoratra voa le hosatantsika ao amin'igny hoe le izy hoe mba hitantsika fa hoe zay zany le koragna misy ao fa tsy avadika da mama ho izy shosonaka hato izy tiako fa problème ao izy sarotiny izy mila sitraponazy fo aregna ka zaho izy ty saraka ndraikindraiky fa za tsy mahafoe ke akory ataoko izy mbola tia baka ia soso magnangy zegny tsy haiko magnangy tsaiky magnangy soso anao koa mbola tia mipitraha tsisy olo tsisy problème tsisy couple tsisy défaut zegny fo izy koa mbola tia mipitraha tsara fa anao isy olo misy défaut fo hitanao
ia asa mavaly izy zegny ia ke andeheza anditadolo tsisy défaut parfaite tsy possible tsy ahita ia lefa mahazatra anao fotiava anara izy ino raha tsy mety ataony tsy tianao de olo mifagnanatra de mifampianatra zegny mahatsaratsara izy araiky itsy hoe mikasiky za afampiako eto fo ke zoma zegny izy tsy aponareo magnangy io mila rehagna fogna aty fiarahana atetetirareo magnangy somary misimisy twitry zay tsy mila rehagna fo fa arakaraka hoe ino le raha mampiady ino le raha rehagna zegny boka ny tsy haiko aminany ino zegny le raha tsy maintsy arehagna io maro ny point raha agnatin'ny tokantragno ao ino zegny ny tsy haiko tsy nipresizeny ao tsy nipresizeny anao koa tia reha fo izy zegny basy zegny izy bro mila ny farany za manoratra teo izy viavy efa 5 taogno ny problème nakao izy zaho izy managna babanzanako fa zay hoe tsy vita mariage fa zanakanay izy efa aroe fa 7 taogno niaranay ka ny problème nakao izy tatato zay izy efa tsy volagnanay 100 taogno foeko izy miteraka ivelany ramose nefa diako izy ny raha jiaby atokantranonay avo assureny arany le ramose izy raha jiaby fa fonakafo diako marareo izy amin'izy managna viavy antany ary mbola miteraka antany akory ataoko izy akory ataonao fonao fo tandrignesa ozy irany damama zay misy irany damama zay karaha zegny fonao fo tandrignesa izy koa izy mahavita didy baka izegny mahavita didinany izy koa izy tsy voahanitra anao izy andegnano gauche droite zegny akory matao tsy maintsy mipetraka raha jiaby complet ou alors anao miala izy koa tegna tsy tanty de miala de mitady fiainagna hafa fonao fo tandrignesa farany tegna fariny amin'ny resaka fitiavagna ty le raiky nadiko tany voalohany tagny hoe lehilahy ny manoratra mipirivamba ho izy viavy zay fa tokony saragna igny edy le resaka choix volagniko arakaraka anao fo manakory fonao agny fonao fo koa tandrignesa fa normalement izy koa fa olo vamba zegny mandranto de fa olo tsy tia izy zegny tsy magnaja tsy mipetraka le respect entre anareo roa izy baka tsy kiniaka fa zahay baka tafiagnano zegny baka volagniko hoe tandrignesa fonao mbola vogno tsara fonao zegny subira raha karaha zegny tsisy fiantraikany amin'ny fahasalamananao tohizanao izy koa fa tsy zakanao izy indray mandeha folo mandranto za fa miala babay baibabla i damama amaragna ny fandaragna antsika ny amin'ny fotoagna azy io ty de izy moa zay mialoagna anaovantsika niafitra damama mba maliagna zay koa ndraikindraiky ny fiaignana anareo mpanakanto io de izy efa ravarako ta voalohany teo zay hoe mananjanaka roe damama mianada de za fa tiagnotany hoe manao koa ny ambiance ny damama miaraka amin'ny fianakaviagna an-tragno io par rapport amin'ny hoe mama ty sady mihira sady managna andraikitry de manao kory zay hoan'ny zanakanao ça va volagniko zegny cool zegny zahay zanako koa moa fa be afaka mikoragna tsara zahay tsisy problème managna vie ataoko hoe zanako tsy de be resaka agnatin'ny tragno zegny cool mahafinaritra ny fiarahana ary misy échange be zany entre zanako koa moa zany na viavy io na lehilahy raiky fa miasa fa be raiky viavy de tegna hoe karaha olo tsy mpianaka zegny fa olo kibo raiky karaha hoe faralahy ndraiky faravavy zegny roa aminaka ia milaminy tsara tsisy olo raha tsy diso za efa folo taogna atsika tsy fankahita damama ia fa ela rehefa tsika fanao jio ty amizay hitako za no ndio nahay karaha tianakitra anao amin'ny abezagna fa anao mbonao damama mitaiza vatagna sa navianao toujours en forme nefa nanao efa 10 taogno mahery ty ia mitaiza vatagna koa fa eo koa ny saigny tsy matoe zegny ny tegna marigny ia zany hoe managna esprit très jeune de toujours positive fo amin'ny raha ataoko de voilà magnano sport de amin'ny resaka sakafo koa me zany tsy de mihinagna sakafo be menaka de voilà zegny le secret fa anao mitandray me nahazo kibo
ya taloha boka zay voanjo boka zay fier managna ekipe nefa misy tonga zay tanao karaha mavesatra izy zegny magasintsika damama nandre zay ary koa nivahita agnatin'ny fandaharagna atsika point carré ty zay magnategna zay magnaraka atsika mbola hiaraka eto koa même na dia hoe resaka mozika nezagna damama zay fa izy koa zay koraha mba misy loha hevitra mba misy thème tiany koragny de raha anao tagnatin' zay de mba niafitra anao ho an'olo zegny anim zatsika indrindra koa moa ho an'ny mpankafy damama ny amin'ny zay resaka zavakanto izay damama voalohany fisoragna koa nareo tsy nisalasala ny kaiky ary afapo ny tegna ko amin'ny loha hevitra zay nataontsika niany satria zaho matoko tsara be koa fa afapo ny pijery sy ny indrindrandrindra ny mpamitany tao agnatin'ny famitrahana question jiaby igny resaka lamoziky hitohy ary mitohy ya album zany izy io fa tsy de lamody loatra le fagnaboahana album fa ho an'ny mpakafy tsy maintsy agnaboahana zay album zay mba hipetraka ho fahatsiarovagna zegny mirary soa ho an'ny mpakafy damama jiaby ary fisoragna mitafitafy fankasitrahana mankatela amin'ny fitiavagna satria avy amin'ireo no mbola mahatonga ny damama mbola damama mbola mijoro eto ary magagaza Jean-Luc na zaza 5 ans zao mbola mahay damama ino damama za zegny mieritreritra hoe génération madiniky tafara taty tsy mahay damama zegny fa mahay de tegna isorako za koa moa mpagnano film raha teo misy film koa ahaizagna zaho de zay aby izy io tena hoe mpanakanto zany mpanakanto film Comment firy Tonton Soleil Tonton Sol 2005 2022 misy atsika zao wow marasoanao zay izy koa anao ndiboaka marandraigny hialatragno damama firy minute eky anao magnamboatra bangonao io efa zatra mandeha ho azy mandeha ho azy ny fagnamboarana bango 2 heures de temps ohatra 2 heures de temps fa niany ty nandeha salon de beauté edy tsy za nagnamboatra ty nandeha salon de beauté za niany tao amin'ny Chic by Fabiola tantiny to zegny tamin'ny tantiny to niany soragna betsaka ekipa ny tantiny nisoragna betsaka koa tsika jiaby zegny niaraka taminay izy efa nivolagny sara tamin'ny voalohany toy izay soragna roa atao amin'ny olofta zegny nandray ny fandarana atsika nianty izay de soragna tsika jiaby zegny ny za zay de tamin'ny fandarana atsika point carré ty zay de magnategna ho magnaraka mirary soa an'ny damama de veloma hita fa izy ka ty mbala tompony la clé damama izy mbala izy fo very place mirary soa atsika jiaby veloma atsika jiaby ho any magnaraka koa Saraka miaraka olo afakaby mivelo amin'ny mahamety ndraiky tsy fankahita betsika rô agny an-dalagna agny tsy tandindo tsikatsika tsy misaraka miaraka olo afakaby mivelo amin'ny mahamety ndraiky tsy fankahita betsika rô agny an-dalagna agny kaza miaiyay zao tsy magnahe kaza miaiyay havako Zati mialano, kaza miaiyay, zoti mangaye, kaza miaiyay, habaku zati mangareno. Velo mahameti ndraiky tsy fankahita betsika rô agny an-dalagna agny tsy tandindo tsikatsika tsy misaraka miaraka olo afakaby velo mahameti ndraiky tsy fankahita betsika rô agny an-dalagna agny kaza miaiyay zao tsy magnahe kaza miaiyay havako za tsy mialano kaza miaiyay zao tsy magnahe kaza miaiyay havako za tsy magnareno
suis fidèle à toi. Go.